Breaking news. Kodi mwaimva? Amalawi mwaimva? Akuti galimoto ya Minister of Information and Communications Technology Shadreck Namalomba yagunda munthu mawa uno, yagunda munthu amene amapala sanjinga pa nthandizi mboma la Nchewu. Woyankhulira Minister Kasim ndamene wasimikiza za nkhaniyi kunena kuti pa nthawi imene galimotoyi imagunda munthuyo, Minister of Information Shadreck Namalomba anali mu galimoto momwemo. Akunena kuti pa nthawi imene amayenda pamene galimotoyo inapezeka kuti yamgunda munthu ndipo yamuvulaza. Ndi akunena kuti iwowo ndi okhunzika kwambiri pa munthu amene wagundidwawo, ndipo akhala akuyisatira nkhani bwinobwino ndi cholinga choti munthu ameneyo alandire thandizo loyenerera. Anatero aubi pamene timayankhulana naye. Ndeno apolisi atulusa report imene akunena kuti la nkhani imene yachitikayo, kunena kuti munthu amene anamgunda ndi galimotoyo wavulala modetsa nkhawa, zimene zingapangise kunena kuti nkhani iyi mwina ipitirebe nkukulirabe malingana muziwa kuti nkhani za ngozi ndi zinthu zovuta kwambiri. So ndi mmene momoto Amalawi timafuna kuti muziwe kunena kuti Minister of Information lero mawa uno agunda munthu Shadreck Namalomba pa nthandizi mboma la Nchewu. Meneko kaya sitikuziwa kuti galimoto yawo imalowera kuti, koma tikhala tikukupasani ma updates zimene zachitika potengera ngozi imene yachitika ku Nchewu boma. Amalawi amene mumakonda kumvera Bakiri Muluzi News TV, tikukupemphani kuti mupange chisankho chopanga subscribe ku channel chimenechi cha Bakiri Muluzi News TV, ndi cholinga choti muzitha kulandira nkhani pafupi zimene zikuchitika